Hai, karbeng long ra dona tum irpi tum ekdom no cicar arju long uwe de mat chos ma chet thon chok lang de ho oh kardom karbeng long ra nili pini ili tum karbeng long ra tatum aphan isi kapachini gang tum mate kachuning ri gang tum ili tum ham phang ili tum khaya long ili tum labang so bang dokok eti komane ke chok che dokok komane ne kele dokok le pulo tangte ili tum la kachupa keng po bang aweda eti ba anso se aprang keng kam pache yordun pen ili tum karbia khei tum ta labang so karbia tum ta isi khei kang thim pu ili tum la so bang mang hotman ka chipi ga weda da so ekdom pu theklong lo pulo te chini dak de ko chini klar dak de ko lapen ke kaching nek choi la puson do ko ketila sinili pini labang so video asap so ningreng no to mate eletum emathang kiara timung pi lapen samsing tiso la tum phan kang nek choi dun mate comment salong lepunon ba a video ka upload tum do piglo lasi la puson pulo tang tele tum a khei ching thudun jilang ma lasi la so bang ke aveda si mei bon dona tum nili chuni ngri ma chinia tengke athe samsing tiso la pen kiara timung pi phan le tum kang nek dun gali lage imathang sika ching nek pusi matha dam nai lasi la puson lo le pulo tang tele tum ham phang aprang dam un ujima lasi nili sitame madu sitame munir tuma kayalong ake chokche dokok ji lake pini nangli banglong engnek don lo banglong pudun lo banglong engje don lo mo nangli kona lo ne ke buhur eprang ke ejak se ke dinglang pu chuchini ne chuchini si ilitum labang so bangke chima tha pe me sia ke me ilitum masarlam thedo mo arlane than pe da pot la si etum ham phang etum khei so ilitum lasi ilitum ilitum aniyom aniti ilitum arona tang ke klem ke dam nangalang dulang bang hala ke klem de datum atum phan kang nek dun choi gali sia prang ke rum dun si ilitum karbi an se ke pe prang dun thunang alang pulo tangte athe lang litum phan kang nek dun choi pulo tangte lang litum ko sono therak re de jima alang litum therak re de ji alang litum ke bang jilang la tum na son ke klem interest do lang ma awe lo pulo tang te ilitum khelo ilitum si pa phidun bom po la si yong si konani chok che do lang pulo te pa keng don ra ilitum comment box along tok don ra da ke la pugali lang bo pa arta ke do kabi lage ilitum lama velo lage ilitum non pini kaching nek choice on si mande lo kiara la pen ke samsung tiso la tum phan kang nek mane lage e mathang si kaching nek asila bang so bang ke bang jilang por ana bang ke chok che tum phan nona lang le tum phan si example endam lo sita la son thak thak le tum do lang kupini ke klem tap ke chok che tum phan do kok duji munit penak arnam se itum phan isoryon po chokli mun edetai la sialang le tum phan la puson pulo tang te le tum kachupa keng bang kenang sor ni likar beng long ra phan chuning ri bangela pu hello la sinon ke bang jilang la sondet kali akapre kapre ke chok che ke le du uji muni de tum kama thadam ke litang thek thia ko la sila solong eli tum pa keng do na patai hini ke thom chok chi da phi la bang bele galam lo stano lang litum phan ke chok chi leli puda puda mowe arta ke do o la pen ke arta ke kom ha la bang so ni liki puda bang ke lang donon ema mate kang nek dun choi re neng jelam do ma la bang ke litum la nili chok dam de ta hai nili sita la si nili phan sita me ke chok che do ke mu pen nili pulo chu sikar lo nang pa ke ngan thuno sita litum ka ching check ka chu bohong ki thitang yo la son mang chi wi de chi nili chu ning ri lo comment box along pachini ikha kang hon pen kar beng long ara